Bintinoi de làmpadas duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu. Igrèsias, inghitzaus cun sa polìtica o a su mancus cun cussu chi sa polìtica no at a depi mai essi. Mèrcuis a merì su sìndigu de Igrèsias Mauro Usai, friscu de eletzionis, at arriciu una telefonada de cussas pagu praxìbilis chi in pagu fueddus, ma crarus, ddu naraiat de si nd'andai. At essi una brulla de genti pretocada o genti chi portat bideis malas, totu podit essi. In sa dì de aiseu Usai est andau in procura e nd'at donau avisu a sa magistradura. Po Igrèsias custus acadessimentus non funt nous, giai in passau su matessi Mauro Usai, intzandus presidenti de su Consillu Comunali, fiat stètiu minaciau a sa matessi manera e fintzas e su sìndigu de intzandus, Emilio Cariazzo, prus de una borta aiat patiu su matessi barrancu. Carbònia, vetura sderruta de unu totu po nexi de unu fogu. Su fatu est acontèssiu in sa ruga Dalmàtzia s'atra dì. Sa vetura, una Fiat Punto, fiat de propiedadi de unu giòvunu de su cuartieri. Funt lòmpius is vìgilis de su fogu, ma pagu ant pòtziu fai po sarvai su mezu. A pustis ant bonificau s'àrea. Is carabineris ant inghitzau is indàginis po acrarai su fatu, chi no est cosa noa in su cuartieri. Carbònia torrat a oberri su parchègiu de sa ruga Verona, serrau de su mesi de ladàmini duamillaecuìndixi. Sa Traffic SRL, sociedadi chi tenit in gestioni is parchègius a pagamentu, at fatu scì ca mèrcuis binticincu de mesi argiolas at a torrai a funtzionai sa strutura chi at a tenni unu sistema automatizau, lestru e fàcili de impreai. A sa dita chi tenit s'apaltu at a tocai fintzas sa manutentzioni ordinària, sa cura de su sistema de vigilantza e sa segnalètica. Una nova de importu po sa citadi chi, prus che totu in diis de atòbius, patit su barrancu de is parchègius. Carbònia, In is diis passadas sa Somica, sociedadi de su Comunu de Carbònia, at acabau una filera de interventus de po cantu pertocat s'erba e sa manutentzioni de su birdi pùblicu in is furriaras presentis in su territòriu comunali. Is traballus funt stètius fatus impai cun sa Provìncia de su Sud Sardigna e cun s'Anas. Sant'Antiogu torrat su Sulky Festival, un'ammisturamentu de spetàculus de spàssiu e musicalis, custu merì in pratza De Gasperi a is ot'e mesu, duus is spetàculus in programma in su centru de Sant'Antiogu. A is ot'e mesu inghitzat sa cumpangia Macus into the Box, a su centru de sa scena unu box impreau comente spàtziu scènicu abui cuatru piciocas cun màscheras, costumus e trassas de animalis ant a fai un'atzioni teatrali cun temas musicalis divressus. A is dexi nci at essi Lady Manu DJ e vocalist. Musei, su scritori Nino Ollosu at a presentai custu merì a is sesi e mesu su libru I sindaci e gli amministratori del Comune di Musei tra passato e presente. Una còpia at essi donada in donu a ònnia famìllia. S'òpera imprentada, gràtzias a unu finantziamentu de s'amministratzioni comunali, at essi presentada in su centru de su parcu Etfas a sa presèntzia de sa giornalista Vera Coppa, de su sìndigu Angelo Cocco e de sa presidenti de s'assòtziu Terza Età di Domusnovas Ines Lancellotti. Sant'Antiogu, a cent'annus de sa morti, Sant'Antiogu arremonat Antiogu Mannai. Giai de tempus sa citadi po dd'arremonai dd'at dedicau una scola e unu mori. In sa dì de crasi, sàburu trinta de làmpadas, a is ses e mesa 'e merì in sa Basìlica nci at essi sa missa po arremonai su piciocu mortu a bintun'annu sceti in batalla in Col del Rosso su bintinoi de làmpadas de su millenoixentusdexiotu. Po custu fatu ddi est stètia donada sa medàllia de prata. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.